Mga partner, Zamboanga City High School, Main, ya partisipa na Earthquake Drill. Capfred Atilano, na special report. Report del Pueblo. A mediante na selebrasyon del National Disaster Consciousness Month, el Zamboanga City High School Main ya conducí Earthquake Drill na mencionado escuela. El mencionado escuela tiene población na más de 8,000 estudiantes y ta conoce como el bien grande escuela público entero Río 9 na categoría de secundaria y tiene grande grande mga edificio de escuela para acomodar con el mga estudiante, para salvar el mga estudiante y maestra maestro na tiempo de calamidad como temblor, quema y otro pa. El menciona escuela ta conducí Earthquake Drill todo el año, a lo menos puede firme manda acorda ka ese clase de actividad bien importante hindi lang para con el mga estudiante, este también para con el mga maestra y maestro o quien ta está na vicinidad o na compound de la escuela na tiempo de peligro. Además, el principal de Zamboanga City High School Main, Mr. Jesus Salon, exclusivo, ya elabora na media. Yes, kay importante kasi no. Este mga drills no ta si kita aki ng mga eskwela importante te because this is one way to save daton bida no, that el bida del mga maestra, el bida del mga estudyante aki adentro del eskwela. Durante el Earthquake Drill, presente si Engineer Alan Dabayog del PhilBoc, que donde él mismo llaman ases a mediante na conducta del mencionado drill. Y después del mencionado Earthquake Drill, ya tiene post-evaluation el mga maestra y maestro na oficina del school principal y mismo si Engineer Labayog llaman rate el performance y demostración del mga maestra y maestro estudiante adentro del compound. So kung base kita aral diaton execution del Zamboanga City High School men, medyo bonito dila execution ara kasi compared to last year, the other year, yung last year in evaluate, it took them siguro mga more than 5 minutes ko nila el building, particular building eh. Kasi el concentration diaki diaton is man-evaluate or man-assess ko nila building eh. Now previous years more than 5 minutes, but for this year medyo ya, kita bueno dila performance kasi it took them within a 3-minute period lang. So that would be a good indicator na todo tan ayudahan. El menciona escuela, presentamente, tiene algún mga aviso por medio na televisión que ta puede mirar el mga kenta visita na oficina del principal como el lugar donde evacua, donde pasa y otro pa mga aviso que puede evitar na tiempo de peligro hasta ay ginda na salvaw lugar adentro del Zamboanga City High School Main. Y amo el más reciente actividad aquí na Zamboanga City High School Main. Desde aquí na Zamboanga City High School Main, Cap Frederica Tilano, E105.9 News FM, Imedia mo. Report del Pueblo.